Bore da, shwmae? Wel, dros yr wythnosau diwethaf, dwi bod dangos i chi sut i lawrlwytho Microsoft Office 365 a'r pecuniaeth Gymraeg i Office a Cysill. Y nod yw bod gwaith Gymraeg chi fod y safon yn mynd i godi wrth i chi ddefnyddio pethau sy'n mas yna sydd yn galluogi chi i wirio eich gwaith. Felly bore yma, rwy'n ddangos i chi sut i ddefnyddio Cysill o fewn Microsoft Word. Fan hyn, fel welwch chi, rwy wedi ysgrifennu 2 frawddeg yna, a rwy eisiau gwirio nhw nawr. Gallwch chi weld yn syth bod oherwydd bod yr iaith y fi fan hyn wedi ei osod i Gymraeg, bod ambell i wall iaith yn cael ei bigo lan gan Microsoft Office. Mae Will fan hyn, dwi'n gwneud right click ar Will, yn dod lan, eich prif ddathar U, ffrind fan hyn, right click, eisiau newid ei ffrind gyda 2 F, ar ôl fan hyn, mae angen o bach ar y O. Edrych i weld beth yw'r ddewisiadau yn rhoi i chi. Dwi ddim yn lo na oll, fi moyn ôl gyda o bach ar y O. So mae hwnna'n un cam sydd yn mynd i wella'n gwaith ni oherwydd bod pecuniaeth Cymraeg gyda ni ar Microsoft Office nawr. Wedyn, os ydw i'n uwchleo hwn, mynd i adolygu lan fan hyn. A wedyn, fan hyn nawr, welwch chi yr pethau sydd yn cysylltiedig gyda y lawrlwytho nes i o Cysill. Felly dwi'n clicio ar gwirio fan hyn. Mae Cysill nawr yn mynd i wirio fy ngwaith. Un tro roedd bachgen o'r enw Will. Mae angen collnod fyna. Roedd Will yn byw yn Caerdydd. A beth sy'n hyfryd am Cysill yw, mae'n rhoi eglurhad i chi fan hyn. Felly y gobaith yw, wrth bod chi'n gwirio'ch gwaith, peidiwch chi'n cael gwiro trwy'ch gwaith, achos weithiau mae Cysill yn trio gael chi newid rhywbeth sydd ddim yn gwneud llawer o synnwyr. So mae angen chi ddarllen pob un yn rhywun sy'n sicrhau bod yn blennu synnwyr i chi. Mae enwau lleoedd yn treiglo'n drwynol ar ôl yr addoriad yn. Mae gyda chi enw lle ar ôl yn, mae'n treiglo yn drwynol fan hyn. Mae yn Caerdydd yn newid i yng Nghaerdydd. Nice, fi'n hoffi na mae'n neud synnwyr. Ar ôl iddo deffro, mae angen treiglo ar ôl arddodiad rediadol fel iddo. So ar ôl y gair iddo, mae angen treiglo, mae deffro yn troi i ddeffro. Diolch yn fawr. A wedyn fan hyn, mae angen collnod arall i'r bar. Wedyn mae'n dweud fan hyn, nid yw enwau gyrwywaith nac enwau lluosog yn treiglo ar ôl y fanod. So fan hyn, rwy wedi treiglo pan oedd ddim angen treiglo. So felly gallu newid hwnna i par. A gyda ei ffrind, mae Cysill yn credu bod e'n well i ddefnyddio nod i ar ôl gyda. Fan hyn, gydau ffrind gorau Tom. Nawr, mae'n darllen, un tro oedd bachgen o'n Will. Roedd Will yn byw yng Nghaerdydd. Ar ôl iddo ddeffro un bore, roedd e wedi mynd i'r parc gyda'i ffrind gorau Tom. Nawr, tra'n chi'n gallu gweld, yma un gwall ar ôl fyna o hyd. Neu draw fan hyn. Dydy Microsoft Office na Cysill wedi sylweddoli bod Tom yn enw person fyna. Mae angen prif ddatharen ar ddechrau enw Tom. Felly, dydy Cysill ddim yn mynd i gael eich gwaith chi'n 100%, ond mae'n mynd i wneud gwelliant mawr. A mae'n enwedig yn wir nawr i chi sy'n mynd osbarthu ar wythnos nesaf ym mlwyddyn 6. Yn barod i fynd i lan-gynnwyd, byddai'n bwysig bod chi'n gwirio'ch gwaith cyn damio mewn oherwydd rydw i wedi derbyn llawer enghraifft o waith gyda typos ynddyn nhw, bydd wedi cael ei bigo lan gan Microsoft Office os bod chi wedi newid yr iaith i Gymraeg a gan dreiglo bydd Cysill wedi cywiro i chi. Mae'n gwneud gwahaniaeth mawr wedi wneud safon y gwaith chi'n anfon eich athrawon.